królową była? Cicho, ona znów będzie ględziła. O trój króle, weź koronę. Ja nie, biznesmenem zostać wolę. Zawij, zarżnij. Nie mów nie. Nie, ja z honorem będę szedł. Nie. Honor to jest głupców rzecz. Ty królem, ja królową Polski, byśmy byli. Tobie futro, mnie parasol i czapkę kupili. Ach, co dzień by kiełbasy jeść. Ach, byleby koronę mieć. Tron. Posiąść ten rządów ster. Tron, czarowny władzy szmer. Skopać. Stłamsić. I kromyć. Jaja, Jaja. naród wziąć. Tak. Czuję od Boga znak. Zabić. Stłamsić. Zabić i władzę wziąć. Chcieć. To móc. Tyś królem. Ją wódz. Przyjaciele, godzina wybiła. Czas stwierdzić. Nie ma wolności! Nie ma braterstwa! Nie ma równości! Wyzysk i terror to prawdziwe oblicze monarchii! Piwo się skończyło. Piwo dla wszystkich! Kto zapłaci za piwo? Kraj nasz bogaty! Naród mądry i dobry! Dlaczego więc los karze nas sponiewieraniem i brakiem piwa? Tak. Jako uczony i profesor Gaudeamus igitur mówię wam, że bogactwo narodu może z narodowego gówna powstać. Trzeba wielkie silosy budować, tam gówno gromadzić i fermentować, aż gaz z gówna powstanie. A z gazem to można już wszystko. Piwo i elektryczność, i ciepłotę, samochody, samogon i długi państwowe popłacić. I ja projekt złożyłem. Nie przyjęli. Powiedzieli, żebym na własnym gównie najpierw spróbował. A tu narodowego gówna trzeba. Sami widzicie, jak ten patriota przez władzę zgnębiony został. Genialne idee w niwecz obrócone. Gówno! Zdrada! Naród pozbawiony gównianego piwa! Zdrada! Więcej piwa! A kto zapłaci za piwo? Naród
Zerwać więzy okowy, na demokrację się wybić. Muszę! W bogactwa zagrabione przez tyraną pływać! Królewskie piwo dla ludu! Bandiera rosa, avanti al popolo, alla ristosa, bandiera rosa, avanti al popolo, alla ristosa, bandiera rosa, avanti al popolo, alla ristosa, bandiera rosa, trionferà, bandiera rosa la trionferà, bandiera rosa la trionferà. Oto tyran, zabrać mu całe piwo! Zabić tyrana! Na Boga królewskie idą! Spieprzać kto może! Bandiera! Co z tobą, ojcze Ubu? Za wiele wypił, wasza wysokość. Tak za wiele piwka. Czy aby ci coś dolega, mój Ubu? Przerwałem sobie kiszkę i pękłem wątrobę. I pewnie zdechnę z pewnością w tym rynsztoku. Co się stanie z moją żoną? Bardior, zajmiesz się jego żoną. Bardior! Na moją komendę marsz! Tak jest, daj się go! Bardior! Zaprowadź Ubu na łono rodziny. Kondukt! Na moją komendę marsz! Kondukt! Na moją komendę marsz! Kondu! Na moją komendę marsz! Nie wzgardzisz? Ani odrobinkę. Cóż za łapczywość. Gówno. Nasze. Narodowe gówno. Spływa do rzek. Rzekami do morza. W morzu naszym gównem odżywiają się ryby. Zaś ryby są zjadane przez obce narody. Czyż nie jest to zdrada interesu narodowego? Czyż zgoda na to, aby naszym gównem żywiły się inne narody, nie jest zdradą naszej racji stanu? Weźmy nasze gówno w nasze ręce. Nasze gówno nam ucieka. Bandiera rosa, avanti al popolo. Wolność, równość, braterstwo. Towarzyszu Bardior, jestem skłonny zrobić cię księciem Fitwy. Co pan może, panie Ubu? Za parę dni ja będę rządzić w Polsce. Stary król jeszcze żyje. To zarżnąć króla i zająć moje miejsce na jego tronie. Zabić króla? Króla też ewentualnie pokojówką popuścimy i zrobimy im ablucję. A może abolicję. A zresztą zrobimy im jedno i drugie. Królom wszystko wolno. O nie. Ja, kapitan dragonów, miałbym przyłożyć ręki do zabicia króla. Nigdy! Zabić króla? Nigdy. Królobójstwo jest zakazane. Ale teraz nie króla mamy, lecz despotę, tyrana, odmieńca. A jak zostanę królem, to zrobię z ciebie księcia Fitwy.
Śmierć tyranu. Księciem Witwy. Śmierć tyranom. Bardzo dziś jesteś brzydka, moja żono. Czyż to dlatego, że mamy gości? Bardior, książę Witwy. Zupa folska. Zupa polska? Mówię przecież folska. Nasza, narodowa. Zdrowie księcia Witwy. Cholera, jakie to złe. To nie jest dobre w istocie. Książę Witwy. Zabić tyrana? Idę na to. Zawsze chciałem być demokratą. Za wolność i lud. Mości, Ubu, jest pan wezwany przed króla. Po co? Król zaprasza, byś mu towarzyszył na paradzie wojsk oraz przesyła ci karpia wykarmionego na królewskich Królewskim grównie. No właśnie. Oddaj karpia i zmiataj. Poszedł sobie, a fuj. A fuj! Nareszcie zostaliśmy sami swoi. Moi przyjaciele, jest wielki czas, ażeby ustalić plan sprzysiężenia. Ja uważam, że niech każdy powie swoje zdanie. Ja jestem zdania, żeby go zdzielić wielkim cięciem rapira, którego przetnie od głowy aż do pasa. Oto jest dzielnie i szlachetnie. Dobrze, Bardior. Ty podejmujesz się przeciąć króla. A może byłoby lepiej, gdybyśmy wszyscy rzucili się na niego, rycząc i hałaszcząc. No w ten sposób razem, po bratersku, odebralibyśmy mu koronę. I buty. Koniecznie trzeba mu zabrać buty. Inaczej, ja krzyknę. No co by tu krzyknąć? Gówno. Właśnie, gówno. I eksploduje ekskrementalną bombę, a wy na to hasło rzucicie się na niego. Tak. I z chwilą, gdy ten pryk wyzionie ducha. Puszczę się z mymi ludźmi, by dobić resztki królewskiej rodziny. A wtedy wielki orzeł demokracji sfrunie z nieba, trzymając w pazurach koronę Polski, włożyć mi ją na głowę. Komu? No nie, samiczko moja. Żołnierze! Nie zapominajcie, że jesteście wojskiem, a wojsko tworzy najlepszych żołnierzy. Aby maszerować po ścieżce honoru i sławy, przenosicie najpierw ciężar ciała na prawą łydkę, ażeby potem odbić się z lewej nogi. Żołnierze! Jesteście wojskiem! Baczność! Baczność! Hubu, ale ty śmierdzisz. Ty się nigdy nie myjesz? Rzadko. Nigdy. Czasami.
Czołem żołnierze. Kto nie jest z nami, ten nie jest z nami i zostanie schlastany ekskrementalną bombą sprawiedliwości. Prawo, reżim, demokracja. Tu zostały włożone do tego nocnika, który wybuchnie po zapaleniu lądu rewolucji. Czy ktoś ma zapałki? Niechaj rozkwita jutrzenka wolności! Gówno, równość, nepotyzm! To nie tak miało być! Bardio, ratuj! Wolność! Równość! Nepotyzm! Bardio, ratuj! Sul mare lucia l'astro d'argento, placida e longa, prospero il vento. Sul mare lucia l'astro d'argento. Bij! Zabij go! Placida e longa, prospero il vento. Venite l'angelo, barchetta mia. Mam koronę! Mam Ja mam koronę. Wy załatwcie resztę. Do skarbca to którędy? Mam królewskie buty, prawdziwe. O, królewskie buty. Stary król, kiedy odchodzi, przede wszystkim sobie szkodzi. Fotel pusty, a korona pewnie będzie ukradziona. Całe państwo traci zmysły, myśląc, czy nowy król będzie bystry. Bo tak to już jest z królami, że rozum mają oni za nic. Gdzie skarbie złachmy to? W dole i na lewo, panie. A gdzie dół? W dole. Dół w dole to jakieś głupie. Dół w dole. Dół w dole. Tędy i na lewo. Tu są skarby Polski. Tu skarby i groby królewskie. Stary król odwalił kitę. Trzeba grób szykować. Królewska kita odwalona. Dla Boga. Forza! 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 Gdzie jest Forza? Gdzie złoto Polski? Gdzie? Komornicy zabrali, aby rachunki za piwo pospłacać. Przyszli, zabrali. Wszystko! Groby królewskie też chcieli wziąć, ale zostawili. Kraj nasz biedny, ale grobów narodowych, póki żyję, nie damy. Prawda, jaśnie panie? Tu paszałcze! Niech żyje król Uwu. Czego? Niech żyje król. Witamy cię, władco. Przyjdźcie później! Remanent skarbnie czynny! Panie królu nasz jaśnie oświecony, Ale gówno! Wynosić się za drzwi wszyscy! Ile jest w skarbcu? Pusto. Ja jestem biedny. Mój kraj zrujnowany. Czyż jest w istocie szlachetniejszą rzeczą znosić pociski zawistnego losu, czy też stawiwszy czoła morzu nędzy, przez opór wybrnąć z niego?
Nie wkurzaj mnie, Ubu. Gdzie jest Forsa? Umrzeć, zasnąć. Forsa? Forsy nie ma. Łżesz, bydlaku. Nic nie zostało? Gnaty, trumny, sztandary. Och, co za gówno. Forsy nie ma, ale gówno w narodzie pozostało. Wspólnym wysiłkiem przekujemy gówno w złoto i zadekretujemy podatki. Podatki. Podatki, koncesje, łapówki. To wszystko dla króli. Życie królewskie jest piękne. Panie! Czego? Lud zebrał się na błonie. No i co? Czeka pamiątki szczęśliwego wstąpienia na tron. Pamiątki dla ludu rozpędzić motłoch. Nie ma kim rozpędzić. Moi ludzie zajęci wywożeniem trupów. Lud się burzy! Wszystko dla ludu! Dla ludu! Bandiera Rossa! Co ja mówię? Panie, jeżeli nie każesz rozdać mięsiwa, piwa i złota, obalą cię w ciągu paru godzin. Piwa nie, złota nie. Mięso tak. Bardziej odwołać jakieś psy na ulicy, to starczy dla tych paskudziarzy. Ale parę pieczonych psów dla ludu nie starczy. Pieczone psy w samej istocie są bardzo dobre, ale nie na tyle, aby zmusić ludność do płacenia podatków. Naprawdę? Nie ma podatków, nie ma na tacę, flauta finansowa. Dodam im rozrywki. To za mało. Należy nową demokrację zadekretować jako wielkie zwycięstwo dzielnego pospólstwa. Racja. Wygłoszę przemówienie. Przygotujcie teren. Biedny mój ludu, jarzmiono was, nie wolono. Ja was rozwolnię. Mój naród wyjdzie na rozwolnienie. Ja, wasz Ubu, od was wyszedłem, przez was i dla was. Oto obywatel król! Niech żyje król! Hurra! Rodacy, teraz pod nowym kierownictwem zbudujemy naszą wielkość na naszym, narodowym Grównie. Z obywatelską dumą przerobimy wszystko wokół na Grówno. A Grówno przerobimy na gaz. Gaz przerobimy na elektryczność, a z tego, co zostanie, naważymy piwa. I w ten sposób będziemy poruszać machinę państwową. Naszą dewizą piwo za darmo dla każdego, kto zrobi dla kraju patriotyczną kupę. Niby co? Kupę! No pytam was, czy excusez-le-mot będziecie srać? Będziemy srać! Tylko nam na żarcie dać! Hurra! Hurra! Racja! Nie ma srania bez strążalania! Matka narodu! Matka narodu! Prawdziwa matka narodu! Ty, a co oni tacy smutni? A może by tak urządzić wyścigi? Cio! Teraz będzie o kulturze. A co? Kto pierwszy obiegnie 10 razy dziedziniec w kółko, będzie miał prawo wdrapać się na postument i rozbić czerep starego króla ciemiężcy. A nadto dostanie forsy. Tak teraz będziemy robić kulturę. Chcecie kultury? Ta gra nazywa się demokracja. Ruszycie, gdy machnę chusteczką. No, to jazda! Kwiatki dla króla. Lud kocha swego pana. Królu, oto rachunek za piwo jak rewolucję, żeśmy u ciebie zaczynali. Rewolucja jeszcze nie skończona. Nie teraz! Chłopcy! Temu się uda. Nie, tam traci oddech. Nie. Traci. Nie, odzyskuje teraz. Inny się drapuje. Drapuje. Ty tam!
Samo obiegłeś plac 10 razy? 11, bo wczoraj rano już biegałem. Jak się nazywasz? Michel Fiodorowicz, niech żyje król ludu! Ten zwyciężył! Ludu! Oto zwycięzca! Niech żyje! Niech żyje król ludu! Żarcia, żarcia! Żarcie potem. Teraz o państwowych sprawach czas myśleć. Jak najlepiej kraj zapaskudzić, żeby mógł się na tym wzbogacić. No, trzeba ustawić prawo w rzędy, żeby rząd mógł rządzić prawem. Jako liberał pytam się was, co dać Fiodorowiczowi w nagrodę? Sakiewkę z dukatem? Czy symbol naszej państwowości? Promocyjny kupon na gówno ze zdrapką? Gówno! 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 Wszystkim porówno! No i to właśnie nazywa się demokracja. Chodź ze mną, zrobię cię ministrem. Jeśli wokół wielkie nico, wtedy posłuż się mównicą. Bacz, by mikrofony były, twą głupotę odsłoniły. I krzycz głośniej, jeśli możesz, wtedy rozum swój pomnożysz. Ryżowe pola w mokrą wodzie, bawoły groblą ciągną wóz. Zmierzch cichy zapad, więc jak co dzień, znów do mnie wyjdź, nie zlekaj już. Srebrzyście lśni piaszczysty plaży brzeg, tam czeka cię tancerzy krąg, śmiech dziewcząt jak szmer górski grzech i łańcuch młodych rąk. Morze bryzga wiatr, pieści plaży brzeg, pocałunkiem Jestem oto królem w tym kraju. Już trzeci dzień, jak jesteśmy królem w tym kraju, a chyba nabawiłem się niestrawności, czy co? Nie martw się, Ubu. To królewskie. Panie mój, oto korona, przerobiona wedle twoich wskazań i sugestii. A z czego ona jest, Ubu? Bo można być królem, ale trzeba być oszczędnym. Samiczko moja, jest cała ze złota, z baraniej wełny, ze spinką i sznurkiem ze skóry psa. Dobra korona powinna grzać w uszy. To pięknie, ale jeszcze piękniej być królami. Panie mój, Rada Ministrów czeka. Widzisz psubratów? Beze mnie nie mogą się obejść. Mój królu, oto twoje expose, które przygotowałem w myśl twoich idei po konsultacji z Ależ ty śmierdzisz, czegoż chce ta cuchnąca gęba? Ale expose po konsultacji z najbliższymi. Czy ty wiesz, kto to jest higiena? Ale tu nowe pomysły, nowe idee do wygłoszenia na Radzie Ministrów. Higiena? Nie no, myję się. Nigdy. No, rzadka. Ty się nigdy nie myjesz. Ja mam na to czucie. Daj to expose. Do higieny trzeba inteligentnie. Morda śmierdząca. Król będzie przemawiać. Cisza. Teraz będę przemawiać przemowę. To nieważne. O państwie i rządzeniu. Rządy nasze demokratyczne będą czynione przez narodową większość. Większości są różne, większe i mniejsze. My rządzić będziemy przez większość właściwą. A to taka większość, która choćby mniejszością była, to jednak tą właściwą będzie, czyli od największych większości większą. Z ręką przy uchu słuchającą królewskiego tchnienia i narodowego pulsu. Sam to wymyśliłem. A znaczyć to ma wszystko, że teraz ja tu rządzę demokratycznie. Sprawy ducha i duchownych
Spowiedzi stają się obowiązkowe i płatne, zaś rozgrzeszenia płatne podwójnie gotówką, a dyskrecją czyje to? Co to za dyrdy małe? Ty, cała forsa dla mnie, na skarb królewski, czyli dla mnie. A gospodarka? Gospodarkę oprzemy na gróźni i podatkach. Och, jacy wy jesteście nudni. Teraz będzie o sporcie i kulturze. Lubię sport i kulturę. Lubię. Hiszpańska mucha tak, antykoncepcja nie. Hiszpańska mucha, tak. Ubico, posiekam cię na kotlet. A wy co się klaszczecie? Oj, bo się uklaszczecie. Ty i ty wąs za drzwi na ministrantów. To jest wasza szansa. A teraz będą nominacje. Ubica do finansów, Fiodorowicz od sportu i kultury, Merdren do gospodarki, Pizdu na organizację. No. Panowie ministrowie, radzę wam, nie spóźniajcie się, gdyż parowóz dziejów odjedzie bez was. A teraz będzie część artystyczna. Król! Jako minister organizacji pozwoliłem sobie zorganizować na twoją cześć małą uroczystość. Lubię kulturę. Lubię. Chciałeś ty mieć mundur, czapeczkę, duszę czystą. Lecz by kolei mundur nosić, czyli szefem zostać, do szkoły trzeba chodzić i naukom sprostać. więc zamiast szkół ględzenia, Belfrów rozwydrzenia, Po władzę sięgnąłeś i władzą się stałeś. Dzięki władzy masz mundurek oraz nową czapkę. Dzięki władzy masz bankiecik. Gdy masz na to chrapkę. Gdy cię w nosie kręci. gdy cię tyłek spędzi, dwór cię w niego drapie i nie zrzędzi. Nauka stąd wypływa przecież bardzo prosta. Najlepiej demokratą zostać. Bo z demokracji to się żyje. Mówię wam. Demokracja to jak? jubilewski kram. Kochasz demokrację? Kocham demokrację. W demokracji to się żyje. Na soba! Ty. Drogi towarzyszu Bardzior, przez pamięć na waszą chlubną kombatancką przeszłość, król myślał z was księcia Fitwy zrobić. Lecz lud ma zastrzeżenia do waszej osoby. A wolę ludu uszanować trzeba. Trzeba szli! Aha. Wszak po to tyranieśmy obalali. Dlatego trzeba czekać. Nasz pan myśli o was. A póki co może byście się ściąganiem podatków zajęli, Bardzior, a my będziemy się wam przyglądać. Uważnie. Bardzo. Razem z ludem Fitwy. Trzeba było demokracji temu ludowi, by mógł się beztrosko bawić. I komu szkodziło, żeby demokrację wcześniej ogłosić? Bastylii nie było, więzień nie było, katowni nie zbudowano, no i demokratów zbrakło. Nie ma wolności bez ucisku. Ja wybuduję największe więzienie w Europie. Więzienie nawozem demokracji. Prozit. Za demokracją! Za wolność, równość i Bastylię!
Wiwat więziennictwo! Wiwat wszystkie stany! Kelner, lać. Co jest? Nie ma więcej królu. Nie ma. Nie ma. Ja jestem królem. Ja chcę pić, dawać pić. Kiedy nie ma. To przyprowadzić mi tu demokrację. Kredytu nie ma, pieniędzy nie ma, piwa nie ma. Demokracja odlatuje. To znaczy, że została mi już tylko odlatująca demokracja? Żadnej przyjaźni? Żadnej pomocy? Dostarczamy pasztet z psa w sosie Dostarczamy pasztet z psa w sosie miętowym dla waszych przedszkoli. Francuskie zdrabki z cielęcych kuprów po promocyjnych cenach wam sprzedajemy. A mój rząd dostarczył wam niezawodne niemieckie pałki policyjne. Przyjaciele, nie wiem jak wy, ale mnie to wzrusza. Europa Europie. Acz mówię i radzę. Do demokracji najkrócej przez browary i więziennictwo. Drogi królu, wszystko dla demokracji. Za piwo w 100 krajach płacimy. A teraz, królu, już jesteś demokratą, dalej musisz sam podatki ustanawiać, sam od swoich. Dla siebie pozbierać to, co się należy, tak by ci na piwo starczyło. Podatki to podstawa demokracji. No, Polska, Polska. Teraz zrobimy taką demokrację i takie podatki, że sam od swoich, dla siebie. Bardior! Tutaj jestem, panie. Bardior, stary wiarusie, czy nadal jesteś orężnym wsparciem swego króla w jego samotnej walce o lepsze jutro? Jestem, królu. To sprowadź jutro swych dzielnych gwardzistów i całą szlachtę. Całą. Och, wspaniała Ameryko, gdzie banany są z Afriko, gdzie biedacy są bogaci, a podatków nikt nie płaci. Tyś jest wielka, tyś marzeniem, tyś miłości serca skrzeniem. My staniemy z tobą w szyku. Błyśniem złotem, błyśniem myślą, to może dolarów nam przyślą. Szlacheckim wrogom demokracji mówimy nasze ludowe nie! Śmiało, ubu, śmiało, ubu, śmiało. Koniec z panoszeniem się przeżytków przeszłości. I dlatego oznajmiam wam, że dla wzbogacenia królestwa, idąc za słusznym, pełnym gniewu głosem ludu, postanowiłem zgładzić wszystką szlachtę i zabrać jej majątki. Co wszystko uprości, bo sam sobie będę płacił podatki. Mniej będzie darmozjadów, starczy dla mnie na piwo i wszyscy będą zadowoleni. I dawać mi tu byłą szlachtę. Śmiało, ubu, śmiało, ubu, śmiało, ubu. To cała szlachta? Cała! Reszta uciekła pod ochronę rosyjskiego cara. Zdrajcy sprawy narodowej. Ci, którzy będą skazani na śmierć, zostaną wpuszczeni do jamy, gdzie zostaną wymurzeni dzięki obrotowemu ruchowi słońca wokół ziemi i starej pralki ze śmigiełkiem oraz obecności paru kamieni młyńskich, które wrzucimy potem. Po czym ciała szlachty ulegną fermentacji i przetworzą się w gaz gówniany służący sprawie narodowej. Cóż za cudowne okrucieństwo. A całość tego patriotycznego urządzenia została skonstruowana i wymyślona w czynie społecznym przez ministra Merdrenpot! Brawa dla ministra! Na chwałę prawa i królestwa! Coś jest ciemięgo.
Odpowiadaj, ćwoku. Hrabia Witebski. Jakie masz dochody? 3 miliony ryksdali. Skazany. Dajamy go. Do mnie, ludu. Żołnierze! Brawo! Brawo! Ktoś zacz. Szpetną masz mordę. Wielki książę Poznański. Jakie dochody? Jestem zrujnowany. Fe, cóż za brzydkie słowo. Dojamy. Chwileczkę. Bo można być królami. Ale trzeba być oszczędnym. Zepsuty. Nie masz nic więcej? Ani. No to dojamy. Niech żyje król Ubu! Niech żyje, dojamy! Zaklinam cię. Miarkuj się, królu. Karta praw człowieka. Proszę ty! Trzeci szlachcic. Imię, nazwisko, posiadłości. Zaiste to niewymownie dużo. Dojamy z nim. Cóż się tak krzywisz, samiczko? Jesteś za okrutny, Ubu. Bo się bogacę. Woźny, odczytaj moją listę moich dóbr. Hrabstwo Fandomierza, księstwo Fodolskie, Wielkie Księstwo Poznańskie, Księstwo Furlandzkie, Hrabstwo Fandomierskie, Hrabstwo Witebskie, Palatynat Połocki, Margrabstwo Foruńskie. Nie ma więcej. Dobra robota, obywatelu. Obywatelu królu, ja mam coś, ale się wstydzę. Mogę? No wal, jaśnie pan król lud kocha. Wyśpisz? O, te trupy szlacheckie w obrotowej dziurze to żal na gaz przerabiać. A jak kury hoduję, to jakby tak na paszę. No. Kokoszki to wszystko zjedzą. Tak jak trupy szlacheckie, to jajka by były szlacheckie, więc się śmielam. Kury? Kokoszki. Koko? Koko. Wielkie Księstwo Fogańskie, Księstwo Furlandzkie, Hrabstwo Famirskie, Hrabstwo Fiskie, Palatynat Pałucki, Margrabstwo Fiofruńskie. Dalej. To wszystko? Jak to wszystko? W ramach własności dopiero co umarłej szlachty. To wszystko. Nie ma już żadnej szlachty? Żadnych majątków? Część szlachty udaje chłoporobotników zdać. Druga część tej swołoczy doznała objawienia i widziała zakonne habity. A ich majątki? Służą chwale Bożej. Co? Służą chwale. Klecha. Szlachtę wydać, majątki oddać. Nie. Szlachtę wydam. Majątków nie oddam. Majątki wzięte notarialnie. Moje. Ja mam słuszne prawo. Psia twoja mać, niesłuszne prawo ma być gorsze niż słuszne? Oddaj majątki. No. A teraz zreformuję sprawiedliwość. Paragraf 1. Gówno. Paragraf 2. Ustęp 1. To będzie później. Paragraf 3.
Ustęp 1, podpunkt 1a. Po pierwsze, sędziowie nie będą płatni. To z czego będziemy żyli? Jesteśmy biedni. Jak to z czego? Z łapówek. To jest niegodziwość, skandal. Nie będziemy sądzić w tych warunkach. Dojamy sędziów. Mój królu, co ty wyprawiasz? Kto będzie wymierzał sprawiedliwość? Kto? Ja. Zobaczysz, jak to dobrze pójdzie. Teraz, panowie, weźmy się do finansów. Tu nie ma nic do odmienienia. Ja chcę wszystko odmienić. Po pierwsze, chcę zachować dla siebie połowę podatków. No dobra, starczy mi 2/4. Po drugie, ustanawiamy podatki od własności, małżeństw, zgonów. Po 15 ryksdali każdy. Ależ to idiotyczne, królu. To niedorzeczne! To się kupy nie trzyma! Pijcie sobie ze mnie. Dojamy finansistów. No dosyć tych reform na dzisiaj. Zabij sędzię, zabij szlachtę, zabij dziadka na dokładkę. Kiedy już zabijesz wszystkich, wrzuć ich kości do psiej miski. A kiedy pieseczek utyje, uduś go, wieszając za szyję. Potem rozpal ognisko i upiecz to stare psisko. Zmęczyłem się tym rządzeniem. Ale Szubu, co z ciebie za król? Zlituj się, zakatrupisz wszystkich. Gówno. Nie ma sprawiedliwości, nie ma finansów. Ile jest w kasie? Pusto. A z majątków byłej szlachty, a z reformy finansowej? Trzeba zacząć ściągać podatki. Panie, lud się burzy. Czego chce? Jajem mu rzucili. Plują. Głodni jacyś. Coś o chlebie. Chcą, byś dalej sprawiedliwość reformował, mój panie. Dobra, to zrzucimy resztę sędziów. Józio. Słusznie. Lud ma prawo do sportu, rozrywek, kultury. Lud ma prawo rzucać jajkami. We wskazane cele. Sędziów zbrakło. Spisek. Kto? A kto za ściąganie podatków odpowiada? Bardior? A kto pozwolił szlachcie po zakonach kryć się? Bardior. Gdzie jest Bardior? A właśnie. Gdzie jest Bardior? Złapać Bardiora. Józio, idziemy. Ludu, wasz ciężko pracujący król myślał nad waszą niedolą i chcąc sprawić, by wasze życie stało się lepsze i radośniejsze, znalazł winnego waszej niedoli. Informuje się, że hodowanie kur zostaje zakazane, ponieważ elementy nieodpowiedzialne rzucały jajkami w nieodpowiednich miejscach. Zgniłe jajko przeznaczone do rzucania odpowiedzialnego, importowane centralnie, będą przydzielane jedynie wśród odpowiedzialnych członków naszej społeczności. Oto ten, który pozbawił nas piwa. Oto wróg publiczny. To tam jest zdrajca. Każdy w naszym kraju ma prawo rzucić jajkiem w sprzeniewiercę. A jeśli zabraknie jajek dla wszystkich, może zrobić to poprzez swego przedstawiciela. Więc rzucajmy! Rzucajmy!
Dosyć katechezy! On macać mnie chciał! Macać mnie chciał! Przecież to zdradą stanu jest. Macać cię chciał. Cóż to za głupi pomysł był. Ja przecież z woli ludu królem jest. A macać króla to jest głupi gest. Niech więc lud pomaca teraz tyłek twój. A jeśli lud nie będzie kochać władzy twej? A jeśli lud wymyśli, że chce wolnym być? Ludowi nieraz trzeba w dupę dać i biednym zabrać, by bogatym dać, bo to jest demokratycznej władzy szyk. Napuścić tych, Żeby rozbić ludu więź, napuścić tych, żeby pletli intryg sieć. a wtedy ci Zapomną, gdzie się zgubił cel. a wtedy ci Zapomną, gdzie się podział sens. Silnych popierać, słabych w dupę dać. a zamiast chleba nienawiści smak. Nie macać mnie. Od macania jestem ja. Od macania jestem ja. Od macania jestem ja. Dobranoc, mój książę. I radzę spać ci na obu uszach, gdyż szczury tańcują tu wcale grzeczną sarabandę. Panowie, starajcie słuchać się dobrze. Przejdziemy rozdział finansów. Dalej będziemy mówili o małym systemiku, który wymyśliłem na to, żeby podnieść plony i dziesięcinę, sprowadzać pogodę i odwracać deszcz. To jest pięknie. Pani Gównalska de domo, gęba na kłódkę nie zdzierże twoich błazeństw. A nowe podatki, panie ministrze, idą dobrze? Majątki poszlacheckie przynoszą deficyt. Podatek od małżeństw dał dopiero to 11 groszy, a i to wielebny kapelan ściga ludzi, aby zmusić ich do małżeństwa. A po główne? Pani finansjerko, ja mam uszy do mówienia, a ty gębę do słuchania. A na razie, a teraz, a dziś, a... To się kupy nie trzyma, piwa już nie ma. Dobrze, więc niech każdy powie swoje zdanie. Więc najpierw ja powiem swoje zdanie. Ja myślę, ja jestem zdania, że gówno. Gówno! Trzeba wielkości wykrzyknąć gówno! Oczywiście, że gówno. Gówno nas uratuje. Należy zbudować wielkie gówniane zbiorniki. Dla zaspokojenia potrzeb osobistych każdemu zapewnić 3 razy w tygodniu miejsce przy gównianym zbiorniku. Znaczy dzieci, kobiety w ciąży i żołnierze 5 razy w tygodniu. Kiedy zbiornik się napełni, zakręcimy go pokrywą. Wtedy gaz zacznie się pęcznieć. My wtedy z niego, znaczy z tego gazu, zrobimy piwo. A w ten sposób odgórnie i centralnie wszyscy staniemy się bogaci. Wykonać natychmiast. A za co zbudujemy zbiornik? Obozy pracy i czyn społeczny. A wolność? A sprawiedliwość? Do obozów pracy zasilemy tylko wrogów demokracji. Ale na zsyłki i obozy też trzeba pieniędzy. Nie bójcie się nic, słodkie dzieci.
Ja pójdę sam od wsi do wsi zbierać podatki. Sam od wsi do wsi. Sam od wsi do wsi. Sam od wsi do wsi. Sam. Sam od wsi do wsi. Sam od wsi do wsi. Sam od wsi do wsi. Otwierać w imieniu prawa i wszystkich świętych. Otwierać na moje gówno. Przychodzę ściągać podatki. Panowie? Królu, błagamy! Ulituj się na nas! Który z was tu najstarszy? Jo, Stanisław! A zatem przychodzę powiedzieć, wy świntuchy finansowe, nakazać i oznajmić, że macie ujawnić i oddać wszystkie wasze finanse. Wypełnić wasz obowiązek wobec naszej ojczyzny, płacąc mi podatki. Miłościwy, myśmy już zapłacili. To być może, ale ja zdecydowałem, że będzie się płacić 2 razy wszystkie podatki, a 3 razy te, które rząd zarządzi później. Królu, błagamy! Ulituj się na nas, my biedni obywatele! Nie należymy do kółka śpiewczego. Wita nasz moja dana, potańczy do rana. Wiżdże na to płaćcie! Finansów już nie mamy! No tak, droga do wielkości wiedzie przez cierniste epizody. Czyńmy naszą powinność. Sam od wsi do wsi. Sam. Odłączenie szyi, skręcenie odnóży, wyrwanie włosów, wniknięcie drewnianego koniuszka w uszy. Nasz wspólny duch to pełen brzuch. To funkcja intelektu, by w brzuchu było ciepło, a reszta to już betka jest. Ty nie zjesz psa, to zjecie pies. I tak to już trwa od setek lat. Najpierw mój brzuch, a potem ja. Ta wyspa jak wulkan gorąca. Ojla, heja, pan bakorze rozkłada do słońca. Słońce do niej uśmiecha się, wiatr melodią wykrywa na wnątrza. Na morze rybakom śle, oceanu gładka goni, ptaków śpiew, kwiatów woń, to ojczyzna jest smaku wam. Powiem wam wtedy, panowie, że finanse idą nieźle. Poważna ilość psów w wełnianych pończochach wypada co rano na ulicę, a hycle robią cuda. Wszędzie widać płonące domy i ludzi ugniatających się pod naszymi finansami. Wielka atrakcja wieczoru! Gry zręcznościowe na rzecz weteranów i kombatantów! Zawody w rzucie jajkiem! Za mną! Za mną! Wszyscy
ucieknięty! Obywatelu, królu, klatka pusta, Bardior ucieknięty. List. List. Czytaj. Albo też ja tracę zmysły, albo nie umiem czytać. To musi być od Bardiora. Czytaj, Klępo. Bardior. Pisze, że uciekł pod opiekę rosyjskiego cara. Car przyjął go bardzo dobrze i dał mu piwa. Co za cymbał. I że teraz Bardior razem z carem najadą na Polskę, by bronić ideałów, a ciebie, Ubu, z tronu zrzucą i zabiją. Zrzucą i zabiją? Przecież ja nie mam z tym nic wspólnego. Jajem go rzucili! Który to? Panie, to lud się burzy. Lud? Czego znowu chcą ci paskudziarze? Czy mam kazać strzelać? Strzelać? Do ludu? Przy ludziach? Kiedy indziej. Ile razy słyszę te piosenki o wolności. Chce mi się płakać. Cichaj, Klępo. Boję się. Jestem skłonny zostać biskupem albo i świętym i widzieć swoje imię w kalendarzu. Boję się. Boję się. Bądź mężczyzną, Ubu. Bądź mężczyzną, królu. Zagrożenie zewnętrzne. I wewnętrzne. W tej sytuacji Wojna! Pomagaj Bóg. Oto szlachetna droga. Jedyna droga. Jest tylko jedna droga, Ubu. Wojna! pojedziemy na wojnę, wojnę, towarzyszu mój. Wydatków mam grom, na cóż mi wojny srom? Przecież ja lubię ciepło alkowy mej. Wojna to wojska rzecz, ja zaś wolałbym mieć w dobrym banku ciche dobre konto. My chcemy wojny, my chcemy wojny, krew chcemy poczuć, na krew już czas. Niech żyje wojna, niech żyje wojna, gdy lud głoduje, wojny już czas. Hurra, hurra, na krew już czas! Gdy król Ubu szedł na wojnę, to mu grały surmy zbrojne, to mu grały surmy złote, tak głośno, że król stracił ochotę. Na strzelanie, na pogromy, bo lepiej jest siedzieć w domu, bo w domu jest cicho i ładnie i cegła na głowę nie spadnie.
Poszanowania godne jest, że stan naszych finansów nie pozwala nam mieć wehikułu na naszą miarę. Cóż tam wehikuł? Małostkowość. Czyś szczęśliw, że jedziesz na wojnę w imieniu całej Europy? Bywaj, stary ubu. Zabij dobrze cara. I ololo. Pokaż im siłę, Polnische Wirtschaft. Skręcenie nosa i zębów. Wydarcie języka. Zagłębienie małego koniuszka w uszach. Abyś po znoju żarze bitwy dobrze nas wspominał. Guma do rzucia w darze od Ameryki. Specjalnie na rynek wschodni podwyższono zawartość cukru w cukrze. Moi przyjaciele, na moich barkach losy zachodniego świata. Królu Ubu, nie mam niczego wojennego, ale na dobrej skakance można wieszać wrogów. Jadę na wojnę i zabiję wszystkich. Podejmuję się iść na waszym czele i biada temu, kto nie będzie szedł prosto. Stara Ubu, podaj mi moją zbroję. Gówniany pogrzebacz wylatuje, a Rosjanie walą naprzód. Ach, jakiż on piękny w swoim kasku i zbroi, rzekłbyś opancerzona dynia! O, nie tak ostro, wielki Boże, bo zlecę i stanę się trupem. Królu Ubo, wypadły ci nożyce do obcinania uszu. Królu, na rewolucję za piwo rachunek wciąż nie zapłacony. Niech żyje! Niech żyje! Królu! Królu! Twoje rozkazy? Twoje rozkazy! Nawet najgłupsze! Nawet najgłupsze! Będą wykonane! Będą wykonane! Będą wykonane! Będą wykonane! Będą wykonane! Jak to na wojence ładnie, kiedy ułan z konia spadnie. A gdy spadnie 2 ułanów, to jest mniej o 2 draniów. Bo z draniami to jest tak, że kto swój jest, ten jest brat. A kto jest z przeciwnej drużyny, ten niech cierpi i za nasze winy. Panowie, żołnierze mojej Grówno armii, uczyńmy przygotowania do bitwy. Primo, secundo, tercio. Pozostaniemy na pagórku i nie popełnimy tego błędu, żeby zejść na dół. Jako żywa cytadela zamkniemy się w namiocie razem z baletnicami. No i co, dobre przemówienie? Świetne, świetne! Rozkazy królu będą wykonane! Szczęśliwyś, że możesz polec dla ojczyzny? To jest obowiązaną królu zadziwiające, że nie widno Rosjan! Dobra nasza, zwyciężymy! Która godzina? 11 rano. Rosjanie nie zaatakują przed południem. O dzielni ludzie, ubóstwiam ich. Królu! Rosjanie atakują! Chłopcze gówniany, gdybym ci wierzył, kazałbym zawrócić całą armię. Rosjanie są daleko. Ale się zbliżają. No i co z tego? Ja im nie kazałem. Rosjanie! Jestem samotnym królem na wyżynie i stanowię cel wszystkich pocisków. Trzecia kula! Ty, panie Rosjaninie, uważaj pan trochę, mało coś mnie nie uszkodził. 4. kula! Panie dragonie rosyjski, nie strzelaj pan tu, tutaj są ludzie. 5. kula! Fiodorowicz, ratuj!
Geräusche, ein Heiligtum, eine Zauber in der Liebe, das Simone strenge Leib. Alle Menschen werden Brüder, und ein Znak der Kriegerei. Posuwamy się na całej linii. Zwycięstwo! Naprzód, druhy! Róbcie kompot z Moskali! Niech żyje! O, cóż to za wielkie bydle, cóż to za brzuch, panowie! Car, zmykaj, kto żyw! Ach, na pomoc! Car! O, car, ratunku! Wołać księdza! Убить собаку. Вперед. Uważajcie, panie Bardior, bo ja mam niestrawność. Wzdęte bydle. Jestem przysposobiony na śmierć. Ale cię wyklnę. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie. Ścierwo, tyś macać mnie chciał? To nie była moja wina. Tubica kazała. Ona kazała mnie macać? Co za ohyda! Chcę zostać sam! Złożę śluby! Będę księdzem! Moskale górą! Zmykaj, kto może! Na tę chwilę mówimy Ojcze Nasz. Niech każdy z nas będzie zjedzony po kolei. Hurra! Naprzód! Hurra! Boża nogo, ratuj! Hurra! Uciekaj, kto żyw! Hurra! Rozlaliśmy tę krew sprawiedliwie! Cóż za bezbożność! Co za banda! Cóż za zmykanie, wielki Boże! Żołnierze! Nie przelaliście krwi na darmo, gdyż ja żyję! Naprzód, Polacy! Albo raczej w tył! Cel jest niczym! Ruch jest wszystkim! To jest okazja do rozprostowania nóg! Ty, Gamoniu, zapnij guziki munduru i stań na baczność! O Boże, znowu ono tu. Ty durne jędzo, po jakiego diabła przydrędałaś się tutaj? Hugo, czy zdążyłeś już ochłonąć ze swego strachu i ze swojej ucieczki? Już się nie boję, ale jeszcze zmywam. Co za wieprz. Za dużo było tych Moskali. Polacy mnie wypędzili. Rosjanie mnie sprali. Wszystkie nieszczęścia opadły nas naraz. Wszystkie nieszczęścia opadły nas naraz. Panie władzo, to już rachunek. Stara władza, nowa władza. Witamy cię, władco. Zbawicielu, tyranie. Niech żyje przyjaźń i braterstwo broni między narodami! Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Kwiaty, fiołki, różyczki. Witamy cię bardzo gorąco, witamy cię, carze pogromco. Tyś wrogiem jest, ale i miłością, obyś zakrztusił się rybią ością.
A póki co, to się ciebie boimy i głośno z radością krzyczymy, żeś przyszedł i nas wyróżnił, bo pustka nie znosi próżni. Panowie, nadszedł wielki czas rządy nad Polską zaprowadzić. Na chwałę demokracji. Na chwałę ludu. I Imienia Bożego. podzielić Polskę i niech każdy z nas rządzi na swoim kawałku. Tu trzeba rządów silnej ręki za pysk chwycić. Demokratycznie. Demokratycznie. Rządy ludu poprzez silnego króla. Namiestnika. Po Bożemu. Po Bożemu. Rządcę gubernatora mianować. Won z nimi. Za drzwi, Polaków! A ja? No, panowie, to teraz możemy popracować. Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Привет американской власти! Niech żyje! Niech żyje! Obywatelu, czas rachunek za piwo! Zachłanny debil. Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Один Bóg! Один car! Одна Родина! Lekarsko poświadczone rozmiękczenie mózgu. Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Kwiaty, fiołki, różyczki. Ociemniała? Ślepa? Niech żyje! Niech żyje! Niech żyje! Panowie, za nowo wybraną, demokratycznie wybraną królową Polski. Niech żyje! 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 Chyba przerwałam sobie kiszkę. A ja pękłem w wątrobę. Hipochondryk. Lepiej opowiedz mi swoją wyprawę, Ubu. To za długie. Zabijajcie, krwawcie, Zdrowyś, Ubu? obdzierajcie ze skóry. Miażdżcie. Mój finans zwariował. Wyrwanie jąder, wniknięcie drewnianego koniuszka w uszy i wielkie odszyjnianie naśladowane z naszej judeo-chrześcijańskiej tradycji. Przyjaciele! Niech żyje Polska! Przyjaciele! Niech żyje Polska! Polska. Kiedy to wreszcie się skończy? Och, gdybym miał tu swoje łóżko. Łoże królewskie zabrali Rosjanie. Ale mamy prototyp naszej machiny narodowej. Oto wehikuł na miarę naszych czasów. Kto go będzie dymał? No jak zwykle naród poprzez swych przedstawicieli. Z dzisiaj produkt naszych narodowych wielkich przemian. Ależ on śmierdzi. On się nigdy nie myje? Narodowy z dzisiaj, narodowy gaz, narodowy pojazd tułanów czasu. No to wio!
towarzyszu królu, a ja, towarzyszu Bóg królu! zapłać, przyjacielu, Bóg zapłać, Bandiera Rossa! Bandiera Rossa! Jest rzeczą podstawową. Kto dokonuje koronacji? Z czyjego mianowania królestwo ma być sprawowane? Czyli z czyich rąk i łaski koronę się otrzymuje? Założę koronę w imię ideałów rewolucji francuskiej. O nie! Koronuję ja! Polskim zwyczajem z rąk kościoła. Wszelka władza z nieba. Z nieba, z nieba. Władza jest władzą, gdy jest pieczątka. Jakiś papier, zaświadczenie. Przyjaciele, naród amerykański i jego pomoc gospodarcza daje mi prawo. Demokracja nasza nieraz już mianowała królów. Słusznie. A czy ja mógłbym zostać księciem Fitwy? A gdzie jest korona? Gdzie jest korona? Gdzie korona? Gdzie korona? Ona sama? Sobie? Dla siebie. Ona sama sobie koronę zakłada. Z Polakami nic nie można. Koronacja nieważna. Kraj nieważny. My nieważni. Paliaki. A teraz razem podziękujmy opatrzności. Niech żyje nowa władza! Hurra! Niech żyje matka narodu! Oto walka żarłocznych i łykowatych. Dziś łykowaci pożarli i pochłonęli żarłocznych. W podróży to zawsze chce mi się jeść. Pewnie znowu koronują kogoś. Nie zazdroszczę mu jego korony. Masz wielką rację, Ubu. Ach, co za radość ujrzeć niebawem słodką Francję. Ale to nie to, co Polska. Gdyby nie Polska, nie byłoby Polaków. Bo to, co nazywamy erudycją. Królowo, to jest rachunek, bo Ubu rewolucję zrobił, demokrację, a za piwo zapomniał zapłacić. To starczy, żeby dług spłacić? Aż nadto, ale królowa bez korony zostanie? Koniec królestwa. Koniec królestwa. Zrobimy republikę. W republice tego nikt nie kupi. Ciało zanurzone w piwie traci na wadze tyle, co waży piwo wyparte przez to ciało. Ale korony szkoda. Nie martwcie się. W republice zrobię z was ministrów. O, cóż za wstrząśnienie. Cóż za miły wietrzyk. Hej, Smyku! Czy jesteśmy już aby w Paryżu? Paryż zaiste. Czy mam podać kawę? Tak, dwie z pianką na półsłodko. A piwa nie ma? Pianka półsłodka. Rozumiem, jedna chwila. Gówniarzu, czy jest tu w okolicy jakiś pałac? Patrzę ludziom prosto w oczy, oszukiwać to nie ja. Jeśli mówisz o prawości, rację masz, prawość to ja. Plecy mam wyprostowane, a tyłeczek niżej mam. Sam jestem na tym świecie, takich jak ja wielu jest. My chodzimy w ciężkich butach i żołdacki mamy szyk. Gdy kopniemy takim butem, władzę przejmujemy w mig. A gdy władzę już weźmiemy, nie bój się, bo przecież my jesteśmy twym obrazem, tak naprawdę my to ty. Ta ta ra ta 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 ta.
Ta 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 ta.